Tuhan. Selamat panjang umur, kita kan doakan. Selamat sejahtera, sehat sentosa. Selamat panjang umur dan bahagia. Panjang umur. Laos dibaen ho pestam on nuaeng, laos sekaligus pesta rakyat on di seluruh Indonesia. Tuhanta ma na mangaramoti daging nang tondi ni lae tu joloan ni ari on. Suang songon i ma nang di hamu angka berenami, borunami nang pahompunami. Berenami pe tong songon i. Ala na mangihuthon las ni roha ni bapa on do, i ma simatuam on dohot bapa on. Nunga di bagasan tingki on di na marulang tahun ma na 70 taon. Molo pala do 70 taon umur ni jolma, manga hira naung saur matua be i, sesuai do angka paulaon adat na tarsian di partua ni ibotonami, i ma oma simatuam boru na tarsian. Jala i ma, dison hupasahat hami marhite ulang tahun ni simatuam on, bapa on, ompung on, di bagasan sadari on, huboan hami dengke na mokmok, dengke simudurudur, anggiat nian lae tu joloan ni ari on, aturhon angka pomparanmon di bagasan hahipason, las ni roha, lumobi ma bisuk na sian Tuhanta i, asa na mabiar mida Tuhanta, na ringgas marminggu, na ringgas tu paradaton. Di hamuna angka berenami, di bagasan ulaon sadari on di na marulang tahun bapa on, na mandokkon i do, molo songon dia pe hasehaton ni bapa on, na mandokkon nga boi be ibana malua sian angka adat. Alai hamuna ma laho manggarari adat na pinatupa ni lae on, i ma bapamuna on, tu angka tingki na naeng ro. I do lapatan ni ulang tahun on na parapotongon di bagasan 70 taon ibana naung gonop. Alani do dohononnami ma, asa balintang ma pagabe, tumandang sitadoan. Arimuna gabe pomparan ni laenami on di joloan ni ari on. Asa ma hamu tongtong masipaolooloan. Asa andor hadungka tanggo i hot ni lombu, andor hatiti tanggo i hot ni horbo. Saur matua ma laengku di hadian ni pahompu. Sahat ma i sahat tu na marnini, huhut ma sahat tu na marnono. Asa sahat ma solu, sinobu tu bontean, toho ma i di rondang ni bulan. Leleng hamu mangolu berenami dohot iberenami, borunami nang pahompunami, lumobi ma nang di laenami di bagasan tingki on. Sai tongtong ma hamu diramoti Tuhan. Mauliate ma di Tuhanta, songon i ma pinasahatnami tu hamu las ni rohanami. Di dengke udur-udur, dohot dengke na mokmok, dengke na las. Iya, jala angka tulang. Pola sai berdiri hamu. Molo marende pe tulang, baru. Marende pe tulang ina, asa berdiri hamu ate. Ate, angka berena, marende pe tulang. Tuhahonnami. Bapa na huhaholongi hami on, Ompunta Asia, na tepat marulang tahun di bagasan tingki on, genap ma umur ni natuatua on, bapanami on, 70 tahun. Marhite i gok pasupasu ma pinasahat tu Amanta Debata, sai anggiat ma lam tu joloan ni ari on. Sai ditambai Tuhan ma angka hahipason, ditambai Tuhan ma ganjang ni umur, rajanami pangula ni hurang, marhitehite tangiang dohot hata ni Tuhan naung pinasahatmu di bagasan tingki on. Jadi di ho pe bapa, Ompunta Asia, mauliate ma tapasahat tu Tuhan i di bagasan tingki on, lumobi jumpa ma saatna, penuh ma umurmu bapa 70 tahun. Molo on amang, sada basabasa na balga do on sian Tuhan i tajalo. Boi tapatupa ari ulang tahunmon di bagasan las ni roha dohot di bagasan hahipason. Anggiat ma marhite tangiang sian angka hulahulanta, sian angka sisolhot, lumobi ma sian angka pangula ni huria. Tu joloan ni ari on, Lam dilehon ma di ho Bapa hahipason, lam dilehon ma ganjang ni umur. Asa boi marlas ni roha hita laho mandalani angka ari-ari na naeng sidalananta dope di hita on. Alani i, marhite las ni rohanta, hami pe antong sian angka dongan tubu, haha anggi, lumobi ma sian hita pinompar ni ompunta si Toga Naipospos mandok, selamat ulang tahun ma di ho amang. Boti ma sidohononku tu ama niba, sahali nai, selamat ulang tahun ma di ho bapa. Jala ma. Ganjang umur ma amang da, sehat-sehat hita sude. Jadi suang songon i do di hamu amparangku nang ibotongku saluhutna. Bege hamu jo ito, hatangku. Mauliate ma di Tuhan. Sada rohamu mangkalashon ari ulang tahun ni bapanta on. Hami pe antong hulahulamu marpangidoan ma tu Tuhan i. Di hamuna sasudena, amparangku, ibotongku nang borungku. Sai anggiat ma marhite ari na uli ari na denggan on, di angka hata pasupasu sian hami angka hulahulamuna, di hamuna namboru nami, iboto nami saluhutna. Dipasupasu Tuhan ma antong hamu saluhutna. Tubuan anak ma angka na situbuan anak, tubuan boru angka situbuan boru, asa boi hita tu joloan ni ari on marlas ni roha. Molo pe tung hurang hata mauliate las ni rohamuna na mameriahon ari ulang tahun ni bapanta on ito namboru. Las ma rohamuna sudena, lam tarida ma antong marparbue angka sada ni roha i, marparbue ma antong angka pasupasu i jaloonmuna sian Amanta Debata. Molo pe tung holan hata mauliate na boi tangkon hami tu hamuna, angka iboto nami, ampara nami saluhutna. Asi ma roha ni Tuhan, sai ditambai Tuhan ma angka pasupasuna di hita tu joloan ni ari on. Boti ma sian hami, selamat ulang tahun ma tadok tu bapanta on sian nai. Rap hita mandok, selamat ulang tahun ma di ho bapa. Boti ma sian hami angka dongan tubu, mauliate. Mauliate ma di Tuhanta na basa i. Lumobi ma di bagasan tingki on, pesta ulang tahunmuna ito. Sai anggiat ma dioloi Tuhanta angka pangidoan. Lam ditambai Tuhanta hahipason di hamu dohot ganjang ni umur. Dilean nang di angka pinomparmuna. Na so tubuan anak, gabe tubuan anak ma mulai sadari on. Angka naung tubuan boru, na so tubuan boru, tubuan boru ma. Jala sai dipasupasu Tuhan ma sude angka pinomparmuna. Marsada ni roha di hatuaonmuna on. Mardame. Sai asi ma roha ni Tuhan. Ditangihon ma sude pangidoan di ulang tahunmuna on, lam tamba las ni rohanta, lumobi las ni rohamu tu joloan ni ari on. Mauliate ma di Tuhanta. Amen. Sian hami atas nama ni boru, hami sangat bangga boru ni marhum di na pasahathon selamat ulang tahun ari tahun 70 ya, ulang tahun 70 tanggal 17. Hami mangido ma, tong ma dohot hami maulai mencicipi ulang tahun on, dohot hami boru panjang umur ate, amang ate. Jadi selamat ulang tahun ma di amang Ompu Tasya. Semoga panjang umur, sehat selalu. Dan sude angka pinompar ma, sai dapot ma saluhutna angka sininta ni rohana. Jumpa angka na jinalahanna. Asa boi, boi tahun depan, umbalga sian on syukuran ulang tahun. Tu angka na mandatangi, boi patupaon ni angka laengku on ulang tahun, tahun 80 ate, umur tahun 80 ate. Tuhan memberkati, Amang. Jadi molo tung songon dia pe annon na boi tarbaen hami, silas ni rohanami manjalang amang ate. Las roha ni amang da. Jadi songon i ma. Molo tung hata mauliate na boi tarpasahat hami. Basa Tuhanta ma manggohi pasupasuna, Amang. Habuton hami mangan. Manganhon indahan na las, minum aek sitiotio. Di sudena i, di angka sangkap ni angka pinomparmon. Sai dapot ma angka na niluluanna, jumpang na jalahanna, Amang. Sai ditambai Tuhan ma angka pansamotan. Molo tung hata mauliate na boi tarpasahat hami, Tuhanta ma anggo sipasupasuna. Semoga panjang umur amang, Ompung Tasya. Merdeka! Tuhan memberkati. I do, di hamu boru nami, bere nami, Ompung Kasia, songon hami, i ma di na mangkalashon, di na tamba ma bilang-bilang ni umurmu, gennep ma ho bere 70 taon di bagasan sadari on. Sai asi ma roha ni Tuhan tutu di ho bere, sai lam dilehon Tuhan ma di ho hahipason, dilehon Tuhan ganjang ni umur di ho, dilehon torang ni pikiran dohot bisuk, asa lam bisuk ho mambilangi ari-ari naung pinasahat ni Tuhanta di ho, nang di na laho mangajari angka ianakkonmu dohot pinomparmu, asa tongtong togihononmu laho manandar balga ni asi dohot holong ni Tuhan di ngolum. Suang songon i ma nang di pomparanmu pe, sai dilehon Tuhan ma hahipason, dilehon ma ganjang ni umur. Dapot ma angka na niluluan ni nasida, jumpang ma angka na nijalanina. Dipasupasu Tuhan ma sude angka na niula ni tangan ni nasida di huta nang di balian pe. Ima tutu, Tulang. Nuaeng pe pasahat hami ma ulos on tu ho bere. Songon dalan, songon sada dalan do on mangido tangiang tu Tuhan, asa tongtong diramoti Tuhan ho di ngolum on. Songon hata ni umpasa ma dohononku tu berengku. Mangerbang ma bunga-bunga di tiur ni mataniari. Selamat ulang tahun ma di berengku, dipasupasu Tuhan ma siganup ari. Pinantikhon hujur ma tu topi ni topian. Tu dia pe bere nami mangalangka, sai tongtong ma diramoti Tuhan. Ima tutu. Hemeng tamba tua parlinggoman ni siborok. Debata Amanta do na martua, horas ma hita saluhutna diparorot. Sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean. Nunga sahat ulaon las ni roha na binahenmu di bagasan sadari on. Leleng ma hita mangolu, suang songon i ma dohot angka pinomparmon. Sai tongtong ma diramoti Tuhan sahat tu parhorasan. Songon i ma, mauliate. Baik, hamu jo, iya. Horas. Oke. Parjolo tapasahat amangboru tu amanta. Di tingki on amangboru. Amangboru na burju. Hami ro sian tulangmu. Memang molo songon au do na mangkatahon nunga sian na papatok juga. Molo sebenarna ndang dolak kan na pat ni jolo dan pat na bulu. Anggo pada sebenarna nian, anggo na berhak hami do tu ho, boru. Hami do na mangubushon. Alai di tingki on pe hami do na boru. Di hami angka tulangmon, hurang do tanganku sian paradaton. Ndang adong hami komunikasi dohot tulangmu. Anggo sian tulangmu na batia nian. Alai ndang adong komunikasi hami. Boha bahenon amangboru? Di hahurangan nami amangboru, di hahurangan nami on ma. Alas ma amangboru. Molo pe nang sian hula-hulamu marga Manurung, pasahathon dengke amangboru. Las ma roha amangboru. Naung adong ma tong sian hami amangboru. Molo au rap tardohaki sian so tarlangkon au ro mandapot amangboru. Jadi ndang adong hami komunikasi sian hami do amangboru da. Jadi so tung manarita tondi ma amangboru. Molo pe manarita tondi, botul manarita tondi amangboru da. Tuhan. Alana pos do roha nami amangboru. Didok ho molo 70 taon ma ho di ari sadari on. Jadi molo hami angka tulangmu martangiang ma tu Debata. Anggo dilehon do ho hasehaton, hahipason, sahat tu na marumur, sahat tu 100 taon. Manang boha pe molo do di jemaah na marumur 80 taon manang 75 taon, patupaon muse na songon amangboru da. Pos roha nami, pos roha amangboru di Tuhan i. Di haroro nami on, nunga dipasahat tulangmu nangkiningan songon ulos sitorop rambu. Amangboru, unang ma i tu las roha, di holong ni roha nami, di pamungkuson nami di ho amangboru, sai anggiat ma tu joloan on, sai tamba ma di ho ganjang ni umur, hasiaton. Amangboru da. Songon i pe amangboru da. Pulsa tipis mangkulos. Mangkulosi badanmu dohot tondim marhite tamiang ni tamiang nami tu Tuhan i. Sahat ma ate amangboru, dalam ma. Songon i angka bere nami saluhutna, angka bere. Molo pe songon i di haroro nami angka tulangmu, so tung manarita rohamu angka bere nami da. Pas ulos songon roha penangkingan. Dibaen hamu marumur 70 taon on, ulang taon amangboru nami on. Di na marumur 75 sahat 80 boru ulang taon muse. Ndang angka bere da. Jadi molo pintor songon i di haroro nami, di bagasan asi roha ma hamu na menyambut di haroro nami, tarlumobi ma di amangboru nami. Songon hata ni natuatua i dohonon, pinantikhon hujur ma nito tu tapian. Tu dia ma angka pinompar ni amangboru mangalangka, songon i amangborungku, sai tusi ma dapot angka parsaulian. Mangalangka. Jadi mauliate ma dohononta tu Amanta Debata. Ala tongtong do di bagasan hahipason hita suhutna, sai diiringiring Tuhanta hita, mulai sian angka tingki na ro sahat tu saonari. Jadi tu ho pe lae, ro do hami tuson, dison nuaeng, i ma marga Simanullang. Ba tung songon i pe haroro nami lae. Ba sai Debata ma na mandongani hamuna, na mandongani hita saluhutna. Jadi tu hamuna lae, nunga marumur hamu 70 taon, sai anggiat ma tu joloan on marganjang ma umurmuna, nanggo pala 100 taon nian molo boi. Iya, sahat ate molo tulang. Molo tulang, 100 taon tong hita. Pas roha ni angka pinomparmon sudena, nang songon i nang hami. Baguti ma sidohonon nami, sai songon nidok ni natuatua ma sidohonon nami. Ba sahat-sahat ni solu ma, sahat ma tu bontean. Nunga sahat ulang tahunmuna sadari on 70 taon. Sai saur ma hita on, sahat ma tu panggabean. Eme ni Tambetua ma parlinggoman ni siborok. Debata ma na martua, horas ma hita sude di parorot. Jadi on ma ulos sibahenon nami tu ho lae. Alai dison lae, ndang pala husurathon 70 taon. Iya, iya, songon torop ni rambu ulos i ma torop ni umurna annon, 150 taon. Alai songon rambu ulos on ma. Iya. Torop ni pinomparmu lae, lima. Iya. Jalan tulang. Oke. Sibolon dohot tulang nami Manullang. Marhitehon di ulang tahun ni beremon tulang. Asi antong roha ni Amanta Debata, songon pangidoanmuna i tu Tuhan. Asa anggiat tu ganjangna ditambai Tuhanta umur ni beremuna on, nunga 70 taon, ingkon mencapai ma i songon tangiangmuna i 100 lobi taon. Alai marhitehon di tangiangmuna do, 100 taon nang pola marsahit-sahit. Oke. Sehat walafiat. Jadi di saluhutna i, na pinatupamuna i tarsingot ulos torop rambu, ulos ni daging. Marhite hamu mangido tutungan. Asa anggiat ma asa dapot songon hata ni ulos on na pinasahatmuna on, asa dapot barita gabe, dapot barita horas. Tarlumobi di pinompar ni beremuna on, horas mulai saonari, horas tu joloan ni ari on. Tarsingot parbue pir naung pinasahatmuna, asa anggiat songon hata ni muna i raja nami, asa pir tondi madingin, pir tondi matogu. Pir ma saluhutna sahat tu parsigabuan ni bapa nami on, sahat tu ganjangna umurna nang di pinomparna. Asa dohonon nami ma songon hata mauliate, asa bagot na marhalto, dolok na marlobean. Tu horasna ma hami pargellengmuna manjalo ulos dohot horas pir marlipat ganda di hamuna raja ni hulahula nami dohot tulang nami na pasahathon sidok boti ma tulang. Gabe jala horas. Selamat ulang tahun ma laengku. Selamat ulang tahun ma tutu raja nami, raja ni hulahula. Molo hubereng do laengku di fisikmu nian, dope na marumur 10 taon, ala ni kesehatan. Sehat do laengku. Anggiat ma tutu asi roha ni Tuhan, marpangidoan hami. Didok tamba umurmu sahat 70 taon. Pas ma lengku, lam ganjang ma umurmu. Asa adong ma tutur-tutur angka berengkon. Dohot on angka parumaenmu, boru nami on. Ndang songon i angka pahompu. Nunga tung ganjang nian umurmi on, borungku. Songon i do nian tua-tua ma dohonon nami. Bagas i na ni sumur ganjang aek ni rura. Ganjang ma umurmu. Sai torop ma nang pinomparmu. Tutu raja nami. Sai tubuan anak ma di on angka apo. Berengkon do borungkon. Sai tubuan boru. Angka na so tubuan anak, sai tubuan anak. Sai tubuan boru, sai tubuan boru. Asi ma roha ni Tuhan di bagasan tangiangnami. Tubuan hami do ulos torop rambu. Songon i pe ulos na boi hupasahat hami nang borungku. Las ma roha ni badanmu, las ma roha ni tondim. I ma di ari ulang tahun ni amangboru nami on. Ate amangboru, las roha ni badanmu ate. Songon i ma. Andor salungka ma inna togu-togu ni horbo. Andor matiti ma inna togu-togu ni lombu. Tepeng saur matua ma amangborungku, nunga marpahompu sian anak, nunga marpahompu sian boru. Sahat ma tu na marnini, sahat tu na marnono. Sahat, sahat ni solu ma sahat tu bontean. Sahat ma tu pasahat hami ulos torop rambu tu amangborungku. Sahat ma panggabean jala horas, horas tu pasahat hami. Iya. Mauliate ma di Tuhanta, tongon na di bagasan, boi tarpatupa hita mangadopi gokhon dohot jujur ni lae, bere nami on, marhite na marulang tahun lae nami di bagasan on. Andorang so pasahat hami tangiang nami, ringkot di hamuna bere, ibebere nami na tinggal di huta on, nang songon i nang di tano parserahan. Hata poda on, sian hami tulangmuna dohot amongmu, mangihuthon angka bere nami i. Ingot hamu dison. Molo di lae nami, Ompunta sia, di tingki parsaurmatuaon ni iboto nami na di tolu taon na salpu, dipasahat tulangmu do Simbolon ulos sampe tua. Jala hubege do hata i, lae, didok tulangmi, unang be martukar ulos i, goar ni ulos i. Jadi molo di angka haha on do nga diboto bere i. Lapatan ni haha on. Lagi? Jadi do. Jadi do, olo. I do kan? Hubege do dokkon Simbolon tulangmu na baru on. Unang be martukar be ulos sampe tua na pinasahatna i tu ho. Be, pala tongon di bagasan sadari on jamot do. Alai anggo berengkon, holan on do, ala na martamba-tamba do dibaen angka simatuam on, na uli dohot na denggan i. Molo songon ahu hinan, ndang pola pasahaton nami on sitorop rambu on nian. Alana di bere nami on nama sogot. Ai holan mangoli ho sogot tu, ai tor tu hula-hula na asing i nama. Alai anggo bere nami on, alani do sogot. So paham raja nami. Sai ma holan i boto na hinan. Pos ma. Oke, ya, oke, oke. Ai maksudhu i do nangkin, Bang. Alai molo bere nami on, wajib. Ahu sura na ulaon manang na paeba pahompu nangkaningan, na jelas. Nanggo i ketinggalan kami. Alai na marulang tahun do lae. Jala na sai ingot Simbolon do lae nangkaningan mandokkon i tu ho. Asa i di bagasan tingki on, lumobi ma tu hamuna angka berengku dohot ibeberengku dohot boru nami na tinggal dison. Na tinggal dison ma, nangkaningan ma hupatujolo tingki na pasahathon dengke na mokmok i hami tu bapa ate. Poda nami ma on di hamu. Di hamuna angka bere nami, lumobi ma nang ibebere nami. Ai molo dipatupa bapa on pe nuaeng sonari pesta ulang tahunna, na mandokkon molo tung di paradaton pe imana, lumobi ma tu berengku, nga dia na mangalap boru Pandiangan do. Iya, Pak Alfian. Ai molo Pak Taisia kan, dia do nuaeng tinggal ho. Di Rantau Maraba, i ma. Na mandokkon, olo, ai dia do ngali-ngalian ni lae nami on, alai sehat ma. Ala marhite ulang tahun on. Ho ma laho mangadopi paradaton, i ma do ni lae on dison. Alai sehat ma da. Ai nga saur matua be lae nami on. Tu joloan ni ari on, na mimping hamu angka bere nami dohot ibebere nami, boru nami, songon parumaen ni lae nami on. Ba, sai sehat-sehat ma ate. Jadi, tangiang nami ma on. Molo tu lae ompunta i sia, ai ma tu jolo hulahula mon nangkaningan i kan. Asa andor hadungka, tanggo hot ni lombu, andor hatiti, tanggo hot ni horbo. Saur matua ma lae nami. Dihaliangi angka pahompu, sahat ma tu na marnini, sahat tu na marnono. Molo tu angka bere nami, ibebere nami, boru nami, dohot pahompu nami saluhutna. Na di huta on, dohot na di angka pangarantoan. Boha adong hurang di rohamuna, tangiang nami angka hulahula i. Marhite ulaon ulang tahun ni bapa on, na pa-70 taon on. Ai ndang sude jolma boi mandapot umur 70 taon. Boi ma di hamu, bere nami. Holan on ma tangiang nami. Asa andor hadungka, tanggo pinangaita-ita. Tubuan anak ma hamu, tubuan boru angka bere nami, boru nami, nang angka pahompu nami tu saluhutna tu joloan ni ari on. Sitongka ma panah na hito. Mauliate ma di Tuhanta. Asa sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean, di togu, di Tigaras. Toho ma i di rondang ni bulan. Leleng ma hamu mangolu, sahat tu na saur matua, huhut horas-horas, sai tongtong ma hamu di bagasan niramotan ni Tuhan. Mauliate ma di Tuhanta, songon i ma hata sian hami, manggohi hamu angka bere nami, bere nami, bere nami, nang songon i angka boru nami pe, di bagasan ulaon na tahun lae nami on, bapamuna on, di bagasan ulaon sadari on. Tuhanta ma na mangaramoti, na banggal ma hamu di juluan, na banggal nang di jaean. Tubuan anak hamu, tubuan boru, na tarsarung baritana, sahat na boi paulaean muse tu joloan ni ari on, angka na bisuk ma hamu, huhut ma na unduk di bagasan parpangoloion tu Debata Tuhanta. Songon i ma hata nami, pasahat hamu ma. Jadi, dison adong do, ba molo tung na hujoput hami pe simpul tondi on, las ma roha nami. Tung songon i pe na boi tarpatupa hami, lae, lumobi ma. Ai ro pe. Iya. Ai ma, martanda ma on tahe. Martanda ma tu lae on. Huta hami ma on do lae. Di ma do. Berita tondi ni lae. Alai manang na boha pe dohot do, kabiring do, buruk pe do kua. Sista, sista. Sista de. Iya. Baru pas dulu ya. Oh, sekarang baru kayak deh. Nah, keluar. Nomor 2. Parbilangan do? Jakarta. Jakarta. Ini parbilangan? Parbilangan, ini mana? Iya, parbilangan. Oh. Pancasila. Tuhan. Di pinompar lae, asa marbisuk ma ho laho mangajari dohot patortorehon huhut tu joloan ni ari on, asa dapotan tua dalan mangolu huhut ma sai tongtong di bagasan pangarantoan ni Tuhan. Songon i ma hata nami, pasahat hamu. Molo marsimaruan. Iya, molo tulang. Jalan, betul. Iya. Oke. Parlahon. Parlahon anakku. Iya. Iya. Ido. Horas rohamu. Dipertahankan do. Boru itu lah. Molo pe tu hata sehari-hari di hata tulang i. Hata sehari-hari di. Ai hujabat hami do, nion, hela. Iya. Ai be jawab di bere te. Bere kau jawab kamu. Kenapa nada? Iya, iya. Oke. Oke. Ima di naung gok umurmu 70 taon. Tu Tubu ma ho tanggal 17 bulan 8 taon 1955 do ate. Jadi marulang tahun ma ho tanggal 17 bulan 8 taon 2025. Genap 70 taon. Jadi parjolo do au tubu hape sian ho daripada ho sian au. Jadi mauliate ma. Marhite di ulang tahun ma on, selamat ulang tahun ma di ho pariban ate. Sai ganjang ma umurmu tu joloan ni ari on. Alai nang pe hudokkon i sai ganjang umurmu ningku, adong do pangkurangina. Anggo sebenarna, na parjolo, parjolo ma ate. Songon na didokkon amanta pandita i, na balamun i ma parjolo na rambu. Ate, asa umur-umur sian ginjang satu tolu ate. Nang au pe marulang tahun na tarsada songon i do pangidoanku tu angka ianakhonta i. Na parjolo i parjolo hian ma ate. Anggiat ma. Jadi na songon i do nang di hamuna ianakhonnami. I ma ianakhon ni abang. Ia ganjang do umur ni abang on, 70 taon. Molo hami di tangiangnami, di hami angka na dua-duamuna, anggiat ma tong lebih ganjang muse umur ni hamu angka ianakhonna daripada abang on ate tu joloan ni ari on. Asa anggiat boi muse di angka apa, di angka ianakhonmuna mangalap pahompunami di joloan ni ari on ate. Jadi suang songon i do nang di ho, ito Risda. Sebenarna anggo na sadia nian, alai nang pe panggoraon i sahat dope parparomaan tu hal sebenarna. Pas sadia nang ate. Jadi nang pe ito, sai tumibu ma dapot tasirok ito di ho ni dapot tu joloan ni ari on. Ima tutu, Amang. Ia ma. Molo dung dapot muse rokok ito di tubuan latak tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Hatop ma tong tubuan anak ho boru, donganmu ma tong saur on, tu saur patua saur. Iya. Na martangiang tu hita ito, istilahna. Jadi las songon i ma nang di ho, pariban. Naung gok umur ni 70 taon, songon hata ni na tua-tua do dohonon nami, asa boha dumba ma togu-togu ni lombu, atau hatiti togu-togu ni lombu. Penggeng saur matua ma ho, pariban, tu joloan ni ari on, pairing-iring pahompu, sahat tu na marnini, sahat ma tu na marnono. Dison hami ro angka paribanmu, sahat-sahat ni solu sahat tu bontean. Nunga sahat be dibaen ho tong ulang tahunmu di apala di tingki on, sahat ma saur-saur sahat tu panggabean. Merdeka! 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 Mejuah-juah! Merdeka! Mejuah-juah! Horas. Ina tong, anggo ina pola. Oke. Ketika do. Iya, unang pola ni hutio tangan ni angka boru. Iya, he, taruh saya. Oke. Ina ko pariban na, ya. Didukung, ina. Oh, iya, iya, iya. Iya, kan? Molo boru Manurung kan dulu hamuna. Angka anggi hasian, atau pe didukung na apa namanya? Marhite na berulang tahun lae nami on, dohot do hita marlas ni roha. Sai ro ma tu joloan ni ari on di hamuna bere nami, di boru nang tu lae nami di bagasan tingki on. Angka na uli, lala, luju-luju ma nang pansarian nang pangomoan. Mauliate ma Tuhanta, songon i ma hata nami. Raja Manurung dohot di pariban nami. Marhitehon di angka na pinasahatmuna, angka hata na uli, hata na denggan, di tanda ni pasupasu ni Tuhan, sai ditambai Tuhan umur na ganjang, i ma di helamuna on. Asa ditambana di ginjang ni 70 taon tu ginjang, i ma na marhite tangiangmuna i. Marhitehon i ma dipatupa hamu do marhite ulos torong rambu, ulos na ganjang. Asa anggiat ma tutu tu ganjangna umur ni helamuna on, tumpahon ni Amanta Debata. Tarlumobi ma asa anggiat tu siganjang umur saluhutna, i ma di pinompar ni damang on, i ma bere dohot ibebere-muna on tu joloan ni ari on. Asa dohonon nami ma songon hamangkamulatehon raja nami. Asa bagot na marhalto, dolok na marhadean. Tu horasna ma hami raja ni pargellengmuna na manjalo ulos torong rambu dohot horas pir. Sai marlipat ganda di hamu na martumpahon. Sidok boti ma raja. Jadi. tahun ni laengku di sadari on, i ma na marumur laengku 70 taon genap. Hami pe tong tondongmuna, laemuna, Sijabat, Pandiangan dohot Sitanggang, marsiroha do hami. Jala ro do hami na tolu laho dison lae. Marhite sian i ma hupasahat hami roha nami tu hamu. Anggiat ma tongtong ditambai Tuhan hahipason, hatuaon ni badan dohot tondi, hipas badan ni lae dohot tondi ni lae. Alani on tu joloan ni on mamingkirhon saluhutna di angka bere nami on. Marhite sian i ma na naeng pasahaton nami ulos sitorop rambu tu laengku di tingki on. Alai songon nidok ni ompunta na parjolo i dohonon nami. Tiur dalan tu julu, tio dalan tu jae. Nunga ganjang umur ni laengku di tingki on 70 taon. Pangidoan nami tu Amanta Debata Pardenggan Basa i, sai timbo ma umur ni bere nami on angka na umposo. I ma tutu, raja nami. Tu hamuna laengku di tingki on. Molo umpasa, songon i ma alana molo umpasa i nang hubege hami sian tulangmuna Simbolon Manullang dohot angka selebusi, angka jabatan asing dope. Jadi songon i ma na hupasahat hami hata pasupasu tu laengku saluhutna, boti ma. Mauliate. Mauliate ma tutu di hita, tarlumobi ma di hamu amang ompunta sia. Mansai las situtu rohamuna hubereng hami, hami angka hulahula, di na marulang tahun hamuna, di naung 70 taon umurmuna. Molo umur, amang, na umur i penentuan, Tuhan do na manentuhon. Boi do umur annon sampe 90 taon dohot 100 taon. Molo hami angka hulahulamuna, pangidoan nami manang na tangiang nami gogos tu Tuhan i, sai tong do hami martangiang asa lam tu ganjangna ma umurmuna. Alai nang pe songon i amang, nunga ganjang umurmuna, sai naeng ma umganjang tong angka umur ni angka pinomparmuna on. Songon i ma hata sian au. Molo au dohononku, tu amak ni si Tasya ma jo. Alai ingkon dison ma hamu nian dohot pahompu, ingkon naeng ma pasahatonku las ni rohangku tu ompung ni si Tasya dohot tu borungku nang tu pahompungku. Apala di bagasan sadari on, di las ni rohamuna, au las situtu rohangku hubege sahat di naung marulang tahun simatuam on. Nang pe di ho, au dohononku do, Omak Tasya, ho ma nuaeng sebagai ina di Marbun. Molo sebagai ina, inang ingkon marpaluahon na bolon do. Manang na songon dia pe angka tinodohonmon, ingkon boi do pajuajuaonmon dohot edam on. Manang na adong na lobi hurang sian angka anggimon, aek dia na hurang tau, ingkon ho do na marbahulbahul na bolon, so tung dipasimpo inang. Ingkon boi do hamu denggan, tu luhut rap tu dolok, tu toruan sapanortoran. I ma molo hatangku tu borungku. Na dia pe inang, ho do sude na mangaturhon angka tinodohonmon dohot edam on. Malo ma ho inang mangatur angka tinodohonmu. Aek dia edam on, so tung dipasimpo, manang na songon dia pe aek angka manang aha kekuranganna, aek dia na hurang mangatahui, manang na hurang mandok, sala mandok, so tung tong salahon ho inang, wa baenon, songon i do molo di hajolmaon on. Ingkon marbahulbahul na bolon do iba maraju angka tinodohon niba. Songon i ma hatangku tu ho ate, Omak Tasya, nang di hamu Marbun. Molo au nian las situtu do rohangku mamereng hamu, di dos ni rohamuna dohot borungkon. Molo hubereng hamu amang au, boha ma dohononku. Amang tahe, helangkon ninna rohangku do, mansai las situtu rohangku. Dibahen i amang, di bagasan sadari on, di naung marhite na marulang tahun ompung ni si Tasya. Di las ni rohamuna, hami las do rohanami da amang na, apala di sadari on. Jadi songon i ma hata sian au, nang di angka pahompungku. Pande-pande sikola ia, rajin sikola sama di rumah ia pahompu. Iya, betul. Jadi molo tu Di parjongjong ni angka hulahulanta i marhitehon angka sian angka on ma na inna. Jadi ro imana mandok, angka anakta on ma manjalo inna. Alai ia, au ma langsung ma da i do, ala marhitehon imana do nion. Ompungta sadari on, i ma na pasahathon selamat ulang tahun. Jadi hombar do tu imana parsingatungan. Alai nian didok rohanami, hubege nangkin soara ni nantulang on, sai Dilehon nasida do na sian pingkiran nasida tarlumobi tu helana sian angka na dongan. Ala songon i ma jolo bentukna. Nang pe so didok disoarahon nantulang, ai pe huboto hami do i. Alai ginjang na uli, ginjang na denggan, anggiat marhitehon tu soaramuna i tong patupaonmu tu helamu dohot tu borumu dohot tu pahompumu. Asa anggiat ndang loja hita mangido tu Tuhan asa gok pasupasuna i, asa tumibu tong tubuan anak on. I ma parumaen nami on di tamba ni na maju on. I do ra maksud ni nantulang ate. Gabe jala horas ma, hujalo hami ma i di bagasan las ni roha dohot tangiangmuna i nantulang. Mauliate ma, gabe jala horas ma. Molo on ulos on parhitean pangalap pasupasu sian Tuhan. I do na dalan ni ulos on, diuloshon hami tu hamuna, sai ganjang umurna, lam tu sehatna hamu mulai on tu joloan ni ari on. I do tujuan ni ulos on. Panjang umurnya, panjang umurnya, iya. Panjang umurnya, Au pe. Dohononku do saotik hata tu hamuna. Parlu sahali au mandok hata tu angka ianakhonmuna dohot angka borumuna. Molo hami angka na matua, oi, inang, dohot hamu, bere nami baoa dohot bere nami boru. Gumodang do asak ni na tuatua sian angka gellengna. Ingot hamu i, nunga huratahon. Jadi maksudhu disi, sotung dibaen hamu hansit ni roha ni amangboru on. Gabe, gabe. Nanggo otik tersinggung perasaan ni amangboru on, pintor ro di ibuna. Ingotonna ma namboru na hinan. Maksudhu disi, molo tung adong kesalahan ni amangboru diboto hamu, hapus dada. Molo hami angka na matua songon i. Dibege hamu do i? Manurut amangboru. Jadi na hudok tu amangboru songon on do. Amangboru, mengkel ho tong. Mengkel ho, ala tu manurut mengkel ho. Oke, mengkel terus. Apa nunga na baru? Au parjolo baru i taon 2013. Alai, asi do roha ni Tuhan i. Saonari amangboru, umur iboto amangboru do. Umurhu saonari amangboru 74 satonga taon. Iya, satonga taon na, satonga pas 75. Bulan 3 taon i, marulang taon ma. Rap ma hami dohot si Pare Bobo. Si Pare Bobo tanggal 29, au tanggal 19. Jadi bulan 3 taon i, tu Jakarta ma au dipanggil. Panggil si Pare Bobo. Pare Bobo. Jadi, alana au ndang pola olo marsak au. Nang pe adong songon i pangalahon i. Gelleng taon. Nda. Jadi aduh, poda-poda. Tak ada artinya itu. Jadi, nang pola marsak rohamuna, nang songon dia angka pangalahon di gelleng taon dulu. Ya? Amang muda, asa tamba ganjang ni umurmuna. Oh, iya. Jadi, hubereng na sian panggodarmuna, hurasa pe ndang adong hea kecil rohamuna di angka gelleng taon. Mauliate ma ingkon, sai anggiat ma Debata mamasu-masu di anak amang taon. Amang taon. Saonari amang taon. Seluruh Indonesia merayakan ari sadari on. Ala sina pe dipestahon do ulang tahun. Nah, jadi las tutu marhata ate. Apalagi jangan dong kata. Merdeka. Merdeka. Iya. Jadi songon on. Jadi aku songon kami songon gusto aku. Sian na mardiana. Jadi na perlu nama tu hamu, hamu tu dia. Dok pampu. Ya, itu dia. Iya, tong panjang umurna i. Di ari kemerdekaan on, ulang tahun ni amangbao nami on, ima ke-70. Las roha nami, apalagi hami sude hulahula tuan dison, marlas ni roha hami amangbao, ala boi dope diadopi hami ulang tahun ni amangbao sampe ke-70. Di hari kemerdekaan on, merdeka! Jadi, na hudok tu angka borungku ma, parjolo, borungku na tolu, borungku ma hamu na tolu. Asa boi ganjang umur ni amangbaongku on, burju do hamu na tolu. Apalagi selaku parumaen. Parumaen do sude menutupi kekurangan. Molo tung pe adong angka alualu ni anak ni amangbaon, unang pola tanggal. Molo bagak hamu na tolu, amangbaon pe sian ias ni rohana, pasahatonna do tu hamu na tolu. Asal dos rohamuna na tolu, mambuat roha ni amangbaon. Apalagi hamuna nuaeng dua hamu boru Parna, sada ma boru Parna. Angka boru Parna, angka na malo mangaji do da. Nah, alai molo tu suamina galak. Iya, galak, iya. Tu suami galak. Alai molo tu simatua, wajib burju. Alani aha? Ala adong antong daba sipaturion. Jadi unang merasa bangga hamu angka parumaen. Sabenar-benarmuna tu na tua-tua, ndang boi benarmuna. Tetap do kebenaran ni amangbaon. Ima selaku orang tua tu gelleng. Jadi jangan dicoba-coba hamu berbuat kesalahan. Wajib kemenangan ni hamuna. Jadi patutur hamu ma rohamuna, dirimuna. Sabar ma hamuna, pature hamu ma amangbaongku asa ganjang umur. Aha na adong na i hata saleleng on, ndang laho di ise. Laho di hamuna sude do, boru dohot anak dohot parumaen. Jadi alani, hudok ma tu hamu. Asa dos ma rohamu tu jolo tu toruan, angka borungku, berengku dohot angka beberengku, dohot angka pahompu i, na torop pinompar ni baongkon. Salut iba mambereng basa ni Tuhan i tu amangbaongkon. Jadi tuson on pe haroro nami, hami na tolu hulahulamuna, las ma rohamuna. Selamat ulang tahun ma di amangboru. Baen jo parmusik. Oh, waduh. Nah, mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di Tuhan. Molo hubereng hami do, ia hamu angka borungku dohot anakku, berengku, berengku. Las roha nami, adong diahekhon ni rohamuna sada angka borungku, las roha nami. Bah, boru do hata ro sian bulan na dao. Dohot do dison boi pungu bereng hami, las roha nami. Jadi sai anggiat ma sian on tu joloan ni ari on boi songon on rap hamu na marhahamaranggi songon na mambaen las roha ni lae on. On i ma hata tu bereng, bereng, bereng. Jadi songon i ma lae. So olo hami sian ulaon poso. Ima, siala na taon lae, pas umur ni lae 70. Jala i las rohanta. Marpesta ma hita sadari on, ala ni na undang umur ni lae. Sai anggiat ma lae hami marposo umur ni lae annon. Molo lae do tong, tong au beremu. Jadi, tu songon i do lae, hami. Sian ulaulana, las ma roha ni lae di haroro nami, lae, mauliate ma di saluhutna. Jadi songon ulos sinipasahat nai. Idon, ro lae muna, baru mangoli on, baen ulos, anggo do, berengku do, tongtong laengku nama. Sada ma tu sada. Mauliate. Ima tusi nami.